Ianna tae' sia tarru' mendadak bang osa ban halangi mane acara lo bang te karampolan. Ya, jadi kutulepa mi maruku' massola nasangki' lako mintu' rapu masussa. Mialamo inan sia lako kita mintu' tepona tondok. Iyo, madomi karoi la mai mibolloiwi rokko saba' asapna tu tarru' mencemari lingkungan mai, ispa. Nasang kaleta tu karapasanna lingkana te ibadah la tapogau', supaya na berjalan sesuai dengan yang kita harapkan. Tapatonganni tu kaleta, taamankanni te mai anakta, da'na lu lako lu jomai untengkai te ibadah la dipatengka. Jadi mbai pada mato. Tagaronto'i lan te acara pa'kaburusan lan Karmel Tumongan na Immanuel Bungkuk. Tabe' lako majelis gereja jomai jemaat-jemaat senga'. Tabe' lako hamba-hamba Tuhan dari denominasi lain. Ini kepala lembang bersama dengan jajarannya. Tabe' lako BPL bersama anggotanya. Tabe' lako rapu masussa, sia tabe' lako kita massola nasang, tu ma'din palaku basa dolo te susunan acara pa'kaburusan almarhumah Tabita Jama ba'tu malute disa'bu Nenek Reski, Sabtu 8 Februari 2020. Pertama, pendahuluan ba'tu bungkaran kada, ma'penduanna, ibadah, tu la napimpin Majelis Gereja Jemaat Tonglo, dalam hal ini Pendeta Musa Tonglo Tabang, S.Th. Yang ketiga, ucapan bela sungkawa. Yang pertama, Stasi Tonglo, kedua, Jemaat Tonglo, ketiga, Pemerintah Lembang Tonglo. Keempat, penyerahan pa'uai mata. Pertama dari PKB Jemaat Tonglo, kedua PWGT Jemaat Tonglo, ketiga PPGT Jemaat Tonglo, dan keempat PKK Lembang Tonglo. Ma'pellimanna ungkapan hati ba'tu sangbuku duang buku kada jomai keluarga. Na ma'pennannanna penutup. Susimoto tu endaranna acara tu la taikuti lan allo totemo. Dennopa na Puang tontong passakkeki'. Acara sitarru'na iamotu ibadah lako Bapak Pendeta Atu sia inan kisorong. Salama' sitammu mali'i lan te pa'di'na kamatean. Allo ma'katampakanna tanai untingayo inde batang rabukna inde indo' nene', le' to berra'mi sia siulu' kaboro' lan Puang, almarhumah Tabita Jama. Ma'pamumbukku bara' umpaselang penaangku, bombang melapa-lapa kulu lako kalemi, o pela'bak toemo, lalananmi lopingku, angku tu'tun marampa' sambali'i karampoan. Tangka'i te penanian sola nasang, ma'pamumbukmo bara'. Ma'pamumbukmo bara' umpasela palapang kulu lako kalemi. Ussambali' karampoan. Puang manna kurannuan petionganna manaman. Benmo kamatotoran. Narapa' penaangku, Kamu manna tang lelu. O to kaparannuangku, padiomo kalemi. Na ongani panini. Siulu' kaboro' lan Puang, tapatongan kumua iate pa'tunduan totemo te la umpotete sanganNa Puang. Tu mangka umpadadi langi' sola lino. Narondongmira kamaturu-turuanNa Puang Yesu Kristus tu penaammi. Baenan kada umpatu a'gan tolino. Iatu tolino susi bangri riu katuoanna, sia susi bunga-bunga dio lu padang, susi dukamoto la menta'bi. Ianna iri'mi angin, ta'demi, naurunganni tae'mo anna peamu'i inanna. Apa iatu kamasokananNa Puang tempon dio mai landa' lako attu disituran, lako mintu' to ungkataku'i, sia iatu kamaloloanNa untaranak lan to mimi'na. Tatongananni sola nasang kumua iate katuoanta mintu'ki Ten bunga sia riu dio lu padang, katuoanna mintu' tau lan lino. Katuoanna mintu' tau lan lino, den bunga sia riu dio lu padang. Sangattu bangrinna malayumo, iake nairi' angin pealloan. Napa'derupa sanda maelona, namoi inanna tae'mo ungkilalai. Pa iato mai mamasena Puang, tae' mulanna, tae' tu upu'na. Napakitan to ungkasiri'i, iangkarimanni taruk bulayanna. Tu mandaunna lonni pangallunna, sia to ungkanannangi kada Puang. La umbungka'ki' sia la tabasa tarangi tanannung kadanNa Puang. Maikomi tatama pangimbo la urrangi kadanNa Puang. Kipudi kipakala'bi'Komi, o Puang Matua, Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Belanna inang tae' bang misa' kara-kara la umpasisarak salukanni te diona pa'kaboro'Mi. Kamumo Puangna to tuo, Puangna to mate. La tuokan, la matekan, tontongkan naluang tu pa'kaboro'Mi lan Puangki Yesu Kristus. Mangkamo mipapayan kama'dionamMi ren lan umpalingkai te sara' siumpu'na ada' sia aluk natibambangi inde indo' landa' sae lako attu totemo. Iamo ma'katampakanna la kinai untiroi inde batang rabukna, la kinai umpapayanni te diona tanda penghormatan. Ullendu'i te mai kamengkaolan sia ullendu'i te kasipulungan, ullendu'i kadamMi kumua tontongkan la mengkaola sia ia inde batang rabukna inde indo' la dipasituru' te diona kada lan mai sura' madatumMi. Tang marangngaki dikua den opa' mibempakan attu kirangipi te diona kadamMi lan mai sura' madatumMi, iamo te diona kada mangka mianna batu silambi' misedan sarong. Dikua den opa' kipomatoto'i sola nasang. Pake te kaunamMi lan katangmupuranna. Belanna Puang ia te diona ussuai la ullesang inde kadamMi. Dikua den opa' namengkarang penaa masallo'Mi, kitarimai kipomatoto'i. Pa'dei pagarri' kasalangki Puang, mitarimakan te massambayang. Sanganna Puangki Yesu Kristus. Amin. Taperangi kadanNa Puang Matua, kubasangki' lan mai te diona kada mangka disedan sarong lan sura'na Ayub. Pasala' 7. Aya' 1 sae lako 17. Ayub pasala' 7 aya' 1 sae lako, kumua, de' to na iate sara' dadi sangka'. Umpatiangka'i te mai sara', nenne' la tatingayo kumua nang tae' padanna ullendu'i rapu organisasi. Kita perlu belajar kepada Ayub. Ayub tidak pernah tergoda dengan keadaan susah yang dialami. Walaupun orang-orang yang dekat begitu menyakiti, la'biran mate pissanmoko. Puang tu umpasusi tu a'gan iato. Keyakinan kita secara khusus Gereja Toraja, kita tidak menuduh Tuhan mendatangkan kematian, penderitaan. Itu pengakuan kita. Tapi karena dosa Adam dan Hawa umputus kasiumpuranna Puang Matua, iamoto nabu'tu tu diona kamatean. Upah dosa mendatangkan kematian, mendatangkan malapetaka. Tapi ia iatu Puang kamasei. Tuo masituru' tu kadammi, nakuparampoan nasangmokomi. Makalima'na tu torro ke'de'ku, miperangi maelomo Puang, patudumo tu mai pondok. Tasa'bu'i sola nasangki' tu diona 12 kada kapatonganan, mangka dako' to, la minani tu paduan suara kombongan sallo' romai Tonglo. Maikomi tapada sa'bu.